Дуҫтар, ә һеҙ ҡышҡы ялдарығыҙҙы нисек үткәрҙегеҙ? Мин, мәҫәлән, һәр кис һайын БСТ каналында «Ышан» сериалын ҡараным һәм тап бөгөн Арт квадратым Лофт ивент холлында был сериалдың исем туйы үтә. 7 сериянан торған мистик сериал яңы йылдың 2 ғинуарында БСТ һәм Тамыр телеканалдарында күрһәтелә башланы. Был сериал үҫмерҙәр донъяһында булған бик күп проблемаларҙы күтәрә. Уларҙы ниндәй юлдар аша йырып сығарға өйрәтә. Сериалдың төп ролен йондоҙҙарға әүерелгән 7 ҡыҙ башҡара. Улар күктәге 7 йондоҙ булып, 7 үҫмерҙең яҙмышын үҙгәртеүгә ҙур өлөш индерҙе. Сериалда һин ниндәй ролде башҡараһың? Үҙеңдең ролең хаҡында һөйләп үт әле. Мин Ышан сериалында ҡаянан ташланған 7 ҡыҙҙың береһен уйнайым инде. Минең ток менән идара итә торған һәләтем бар. Сериалда аттан ҡолап имгәкләнгән Асҡар исемле егеткә үҙенә ышанырға ярҙам итәм инде. Һиңә был образға инеүе ҡыйын булдымы? Юҡ, образға инеүе ҡыйын булманы, сөнки башҡорт ҡыҙҙары, улар бит инде нескәлекле, нәзәкәтле, бар башҡорт ҡыҙҙары ла шулайҙыр тип уйлайым һәм бына шул халҡыбыҙ 7 ҡыҙҙы нисек күрһәтә, шулай итеп беҙ экрандар аша күрһәтергә тырыштыҡ инде. Съемкаларҙа иң иҫтә ҡалған берәй ваҡиғалар, мәлдәр булдымы? Әлбиттә, улар бына 7 ҡыҙ менән төшкән ваҡыттар инде. Бергәләшеп, көлөшөп, бергә сәй ултырып таңға тикле съемкалар, бына шулар иҫтә ҡалғандары инде. Һинең уйлауыңса, был донъяла нимәгә ышанырға кәрәк? Минең героем әйтмешләй, барыһы ла яҡшы буласаҡ һәм барыһы ла яҡшы булыуына ышанырға кәрәк. Ышан сериалының исем туйына күп абруйлы ҡунаҡтар, шул иҫәптән актерҙар, кинорежиссерҙар, яҙыусылар саҡырылды. Уларҙың барыһы ла Тамыр телеканалының ижади төркөмөн сериалдың эфирға сығыуы менән ҡотланы һәм киләсәктә лә уңыштар теләп ҡалды. Әйткәндәй, сериалға актерҙарҙы кастинг аша һайлап алдылар. Кастингка Өфөнән генә түгел, башҡа район ҡалаларҙан да балалар килде. Илгизәр, был сериалда һин ниндәй ролде башҡараң? Үҙеңдең ролең хаҡында һөйләп үт әле. Был сериалда минең персонажымдың исеме Наил була. Ул үҙе миңә хас булмаған персонаж, ул былай үҙе. Ошай ловелас тип әйтәйек, ныҡ ғәләмәт ҡыҙҙар артынан йүгергә ярата. Бына съемкалар нисек үтте? Ролгә инеп китеүе ауыр булдымы? Ролгә тәүҙә мин әйтмешә, был миңә хас булмаған персонаж булғас, миңә Адель апай режиссер тәүҙә ярҙам итте, нисегерәк нитергә, нисек үҙеңде тоторға. Мин ҡайыр саҡтарҙа үҙемде уйнай башлаған саҡта, ул миңә киреһенсә, юҡ, улай яңылышыраҡ дип төҙәткән булды инде. Ышан сериалы һинең уйлауыңса нимәгә өйрәтә? Ышан сериалы үҫмерҙәрҙә мораль, нравственность, шулай качестволарҙы үҫтерергә өйрәтә тип уйлайым мин. Сериал ысынлап та үҫмерҙәр донъяһындағы мөһим проблемалар тураһында һөйләй. Төрлө мистик мотивтар да сериалға үҙенсәлекле өҫтәй һәм, әлбиттә, бар көстө үҙеңдә эҙләргә саҡыра. Ҡыҙҙар, егеттәр, әгәр ҙә һеҙ сериалды әлегә ҡарап өлгөрмәһәгеҙ, тиҙҙән ул YouTube-та сығасаҡ. Дуҫтар, нисек кенә булмаһын, һәр ваҡыт үҙ көсөңә ышанырға кәрәк. Тап шул саҡта ғына хыялдар тормошҡа аша. Сериалдағы 7 йондоҙ да һәр кемде үҙенә ышанырға, маҡсаттан баш тартмаҫҡа, яҡшылыҡҡа ынтылырға әйҙәне. Беҙ уларға ышандыҡ. Рәхмәт уларға. Зилиә Буранбаева, Азат Петров, Тау-Тау хәбәр өсөн.